alarm se I ní politics is ha spapagum. Teanga na níní atá leart agam. Teanga a hagan as bell na níní. Cé fá go ceisnó fi sin? A rá longer fú leat an teanga ar scoil? Brownar mach níl tada am na rá fi sin. Lé a riir don ní gónú, nó ní gráda ar ríis. Na focal is a scéalaíoch trom ar na leathanéig. Is ní cur tú ceistear mar ríis, céim fá alarm í. Mise Ola Majekodunmi, is saoir seo mé scríbhneoir, scannáin, bí glór happy a cáb agam, is I gcomhair ag tógraí difriúlach. So, yes, is duine cruthóch mé. Scríobh mé an dáin seo Cén Fáth, mar bhí mé gíri chuir nú mo fashion don Ghaeilge agus na rudaí chuir an seacharm sa chomán ar deirm le daoine tá Ghaeilge agam agus na ceisinear chuir an siad agus cad atá siad ag súil weim chomá. So, bhí mé gíri sin a chuir an dáin. Is don gear é ach an rud ná bhí mé géirí éarrách cúpla focail chulas a bhhíim faoi maidir le chóirsaí a bhfuin leis an Ghaeilge agus an ciile rud sin. So bhí sé an tábhaach do an stáin sin a scríobh agus scríobh mé agus scopaí. Bhí mé just a géirí mo mochaán a chur an machan sin agus, yeah, bhí mé sásta leis an aise agus a fuair mé leis.